antext po kan NTC na abiso mga tugang sa publiko. O ya po ang text kan NTC. Dapit duman sa mga text scam o kaya text spam mga tugang. Huwag maniniwala sa text na di umano'y nag-aalok ng trabaho. Huwag pong magbigay ng personal na impormasyon. Ito po ay isang scam from NTC. Okay. Be vigilant against SIM takeovers. Know the sign and find out how to protect your account. Okay. Stay #cybersmart. Advisory from NTC. Okay. Yan po mga tugang. Kaya, kuyan po kita. Dapat po maging vigilant kita ngunyan takon ano-ano na sa nabaga. Ano-ano na sa ng mga panluloko ang pinagigibo kan iba niya to mga tugang na mga kababayan. Magkaigwasananin kwarta. Ngunyan pong paparanian Pasko. Hilingon po nindo sa iriga. Igwa na daanin mga lakop na peking 500 piso bill. Mga 500. Ipasil man po yan na maaraman takon peke o bako. Kaya lang siguro napapalusot kung banggi duman po sa mga senior na dainang gayo mansay ang kwarta pagbanggi, yan po, pwede po na mapalusutan. Si Melvin Parayoga, amo na! 22 minutos mga tugang, antas na umakalis ang oras na alas 8. Aratsan mga tugang, babalikan niya to. Ini pong pinagsasabi ko na taripa mga tugang sa Trimobile, digdi po sa siyudad Kaniriga. Ang oras na ini mga tugang, dara po sa Indo ni City Councilor Dante Oliva, Kansegara Technological Colleges, daraman po sa Indo, kan Kape ni Manoy, asin man dara sa Indo, kan Ako Bicol Party List, asin po ni Daday Robles Morallo, kan siyudad po nin Iriga. Ang oras pong ini dara sa Indo, kan Ako Bicol Party List. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, huli natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy, an kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, Kape ni Manoy. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Morallo. Basta kidaday, hayahay ang buhay. $25 minutos na mga tugang makalihis ngunyan. Ang oras po na alas 8 nin pagkaaga. Oy, duman po palan sa mga parientes, amigos y amigas ni Renato Javier, ang saro po sa samuyang kaklase kan high school, ang lubong po sa iyang ngunyan na pagkaaga. May misa po, baka po nagmimisa dyan sa parokya kan San Antonio de Padua.
Anenot kaya mga tugang na pinaabot sa sakuya sa aga pa, kaya lang dahil nadaanin bakanteng oras dyan po sa parokya. Kaya pinagmaray nangunya na pong aga ang lubong kay Renato Javier. Renato Nagrampa Javier. Kan San Francisco, Ciudad Pocan, Iriga. Kaya duman po sa mga day pa po nakakaisi, pinapaisi ko po sa Indo, nangunya na pong pagkaaga ang lubong kay Renato Javier. Anapod mi kani kan kami po mga estudyante pa, si Renjay. Alas 8:27 ang satuyang oras aberdaurang kada kita kan satuya pong mabarata. Si Melvin Parayoga, amo na! Rangkada kita kan mo report na sa linya karondang Rocky Bayubo. Rocky, maray na aga sa imo. Salamat, Manager. Maray na aga sa mga parantabay. Good morning kay former Mayor Che Cortez kan Banwaan in Libon. Sa tuya tabi, Manager, ng mga informasyon, nagpupo ng investigasyon, asin man pag-reparo kan Department of Energy, adig sa Bicol, na reparoon tabi, Manager, ang gabos ng mga gasoline station. Sigon sa informasyon na may mga gasoline station tabi, Manager, na may mga nalagbayular na ikilingon baga so letro kana kung na ikaw mapakarga 00. Ito palang tabi, Manager, may daya. Kaya na ganyan, pinag-trace ang gabos ng mga gasoline station na digdi na re-reparo na pigdadadaya ang katuya mga drivers na mapagasolina, ipapahiling ko na tama o 00, alagad ito pala tabi, Manager, kulang. Sa sobradaan kamahalan ka na gasolina ngunyan, ni na kadakol ang mga nagpapalasot ng mga gasoline station. Kadakot pa kayo tabi, Manager, so ito bagang mga nagtitinda ni na buti-buti, ni na pinagbabawal pala niyan, pinagbabawal dako na ano man da mangyaring emerhensya o kasulot, baga ngaya sila ang dapat ngayang basulon ngaya kayan. Tapos igwa pang nagpapabagal na tabi, Manager, ng gasolina sa buti-buti, alagad pigga sa salakan, kaya kadakol na tabi, Manager, lalo-lalo naman sa mga motorista, kadakol na mga nagkararaot ka na makina na igwanin na halong krudo o kaya man tubig na nagpupurpos nga sa imong motor tabi, Manager. Abot sabihon igwanin mahalong tubig na. Yes, tabi, Manager. Adik sa Albay, sa Banwaan kan Libon, Banwaan kan Pulang Iwas, minadakol ng mga nagkararout ng mga motorsiklo na nagpakarga tabi, Manager, duman sa buti-buti. Kaya iniyo, sabi kang nakaulay niya mo, diging taga-Department of Energy, pinagbabawal databi ini. Dapat mag-ipunin pagi ang Bureau of Fire Protection sa lambang mga banwa na reparo na sinman ipagbawal ang mga pagpabakal ng gasolina sa mga buti-buti tabi, Manager. Okay. Yan ang informasyon. Adik sa Albay, nila nagkapira ng mga gasoline station, pero sabi nila bako sa nang Albay, kundi sa ibang mga probinsya, Canarion, Bicolan, sa indang lilibutan tabi, Manager, na ngaling riparoon ang mga gasoline station ko na ini na nagbayular sa kasubuan ka Department of Energy. Yan tabi, Manager, sa ito yung initial report sa laog ka na programa, ini si Rocky Bayubo. Okay, salamat sa imo, Rocky, sa dagdag na barata. Si Melvin Parayoga, amo na! Alas 8:30 mga tugang ang satuyang oras. O yan na po sa mga taga San Antonio mga tugang. Ang pamasahe po o ang plete abot dyan sa may Talipapakan San Antonio, 40 pesos. Siyempre may diskwento po yan sa mga senior citizen, tapos po sa mga
person with disability. Dyan po sa Chapel, kan San Antonio, 35. Sa may boundary kan La Trinidad, 30 pesos. Sa Napupuro, 50 na palan. Anplete mga tugang, hali po sa sentro kan Iriga. Pasirin po dyan sa Saxtoda. Dyan po sa may Santa Cruz. Sa Santa Cruz, abot po dyan sa Bong Maestrado Residence, 20 sana. Sa Crossing, Lourdes Old, 30 na. Asin sa Salvation Church, 35. Okay. Iniman po na Siktoda, abot po dyan sa may Pupanis Residence, 25. Sa Ballester Compound, 30. Sa Mirando Compound, 35. Sa Waiting Shed, Kansona 4, 40. Waiting Shed, Kansona 5, 45. Boundary Masulibato, Salvacion Iriga, 45. Diyan po sa La Trinidad, uya po ang Plete Manindo. Diyan po sa may San Vicente and La Trinidad, may boundary 25. Diyan po sa San Antonio Junction, sa F. Monte Street, 30. Sa Villa La Medalla, Waiting Shed, pag kalampas po kan La Trinidad Elementary School, 30. Kung digdi po sa may San Antonio, sa Zone 2 and 3, 35. Sa Pagudgod Bay, 30. Sa Irrigation Road, Nea Compound, 35. Asin po, dyan sa Barangay Marker, San Vicente and La Trinidad, 40 man. Sa La Medalla, okay, boundary kan La Trinidad, San Vicente Marker, 25. En front of Barangay Hall, La Trinidad, 30. Boundary La Trinidad, La Medalla, 35. Diyan po sa may Villar Residence, 40. Sa Payudo Navales Residence, 45. Sa Kuyanpol Lagatik Residence, 50. Sa Soledad Piña Residence, 55. Sa residensya ni dating Kagawad Villar, sa may Sabatan, 60. Sa Mark and sa may Box Colbert, 65 na. Sa may Santo Niño, 30 po dyan sa boundary kan La Trinidad. Sa Dam River, 35. Sa Cuyusan Street, 40. Sa Sentro Santo Niño, 45. Iyan po ang mga rate mo niyan Sa Trimobile, ang minimum 2 kilometro, 20. Ang sunod na mga kilometro, 5 pesos. Diyan po sa La Purisima, sa May Alpilor Compound, 25. After Barangay La Purisima and Santo Domingo, 30. After intersection La Purisima and La Anunciación, 30 man. Diyan po sa San Vicente Sur, okay, abot man po na 25 ang pamasahe. Diyan po sa La Anunciación, diyan po sa Sampaloc, Ropino Paz Street, Santo Domingo, 25. Diyan po sa Boundary Monument La Anunciación in Santo Domingo, 30. Diyan po sa Wendell Balang Residence, 35. Sa Prisco Mora Residence, 40 na. Pero yan po sa mga minimum basta po ang kwintada kayan,
20% discount sa mga estudyante, senior citizen, person with disability. Okay. In front of Reginaldo Residence, 25. In front of Luis Ebareta Residence, 30. Okay. Diyan po sa Santo Domingo, San Juan, may 25 man. Ang pinakahalangkaw, Pero kadaklan ko yan po, 20 pesos. Digdiman po sa Santa Elena, ang 20, abot po dyan sa residensya ni dating Mayor Jose Villanueva, kay Vice Mayor Villanueva. Dyan po sa Waiting Shed kan Sampaloc Street, 25 na. Sa Waiting Shed kan Santa Elena, 30. Sa Protestant Cemetery sa Santiago, 35. Sa Polpanga Residence, 40. Diyan po sa Barangay Santiago Banao, 40 man. Okay. Sa may kuyan po, Taduran Residence sa Santiago Banao, 40. In front of Banao Elementary School, 45. Sa Parada Banao, 50 na. Ay, kuyan po, may 50 hon palang digdi na pamasahe. O sa niya toda, digdi po ni sa San Nicolas, Iguamanin 40, dyan po sa irrigation na, kan San Agustin, Upper Crisolita 25, Junction Terad Pass, Calcedonia 25, Junction Nacar Street, Calcedonia 30, Boundary San Isidro, San Jose 35, Diamante Street sa may PNR 30. Yan po. Dumanman sa Barangay Hall San Nicolas, 20. Pababa San Nicolas, 20. Pataas Gabas San Nicolas, 20. Dyan po sa Barangay Hall San Nicolas to Balintawak Crossing, 25. Pababa Modern Learning San Nicolas, 25. Pababa Seventh-day Adventist, 25. Nicoville, Palaog, 25. Pababa Masuso, 25. Balintawak Crossing to Canto San Isidro, 30. LTO, Hall of Justice, 30. Simbahan San Isidro Highway, 30. San Isidro Elementary School, 30. Pataas Balintawak San Isidro Babatngan, 35. Yan po. At least iguana kamunin ideya kon piraan plete. Aber daw ta pasadaan tang una an satuya pong mapagiri batyan so iba pang mga rota kon pira mga tugang an plete na sa Trimobile. Nasa linyang unyan, Karondang Philip Barasana. Philip Marinaaga. Salamat, Tabi Manager. Good morning sa mga parantapay niya to. Antis niya itong kaulayon. Si Punong Barangay Kapitan na. Punong Barangay na nurse pa. Oo. Maka-retoko niya. Paabutan ko muna ng belated happy birthday. Si Neil Manaog. Na sa kuyang classmate na nag-celebrar ka na sa iyang kumpleanyo katubanggit. Kayaon so grupo kan UNEP High School Batch 87 so magtugang na baylon. Si Regis saka si dating kagawan Bobby Baylon. Tapos si Freddy Panga, asin si Nelson Morillo diyan sa La Trinidad. Digdi Ciudad Canirga. Kundi ba ko naman itong batchmate. Agom sana ito kan kabatchmate. Nakaabot pa. Dawa mauran-uran, pertiso selebrasyon. Kadakol bagang purog. May mapula-pula pang inumon. So iba kaya mga sosiman, abo na kan purog, piginom, so mapula-pula.
Alagad kaulayon sana si Punong Barangay Masa Resoco Pimeña na Secretary General kan Liga kan mga barangay kan Ciudad Ninirga and Kapitan kan Barangay San Francisco. Kap, good morning. Live po kita sa RPN DZKI, ang Korpo si Manager Melvin Barayoga. Hello, good morning Tabi, Kapitan. Hello, good morning po. Opo. Hi, Kuya Melvin. It's been a while. Kuya Philip, good morning po. Opo. Congratulations Palantabi, Kapitan, sa onra po kan Barangay San Francisco, sagkod sa liderato mo, na saro po sa most friendly, child-friendly barangay an San Francisco, Tabi. Opo, thank you po Kuya Melvin. Kita po with support of San Francisco Barangay Council, SK Council, namin pong empleyado, and namin pong mga constituents nakakota po atong first place sa child-friendly barangay. Pati po buong Iriga. And syempre, nakilupa ako salamat of course sa KSWDO, kay Ma'am Madel, kay BILG, Sir Elmer Quinolio, and of course, LGU Iriga, si Mayor Madelio Robel Pilot. Kasi tinawan ang kitang award based po sa performance po during the past year. Kuya. Opo. Ano tabing mga significant na ginibo nindo kay ba po ang council? Naku yan po, natabangan ta or na-uplift ang mga diretso, kapakanan po kan mga kuyan po kaakian dyan sa Barangay San Francisco, Tabi, Kapitan. Opo, actually Kuya Melvin, kita kaya program ta naman po sa di barangay, and ito po most especially sa ibang barangay man na from boom to stump, ako po nandig na sabi ng mga nurse. Ako kita programa magpuntaygin, abot sa mga gurang, and then up until po sa pag nag-expire. So, puro na po ang inahasikaso. So, kami sa friendly barangay, ako kaya guidelines na so, dapat po ako kita mga activities, ako kita for area na for rights of children actually. Di ko na masyado pong elaborate, maaba-aba. Ako po ito tinutukan po namin na mga basic services na itinaw naman, nag-focus po sa ito. So, gagawin lang pong example, number one, ito pong OPT, so Operation Timbang, ako po kita Operation Tuli, ako kita assistant sa children's education. So, ako kita mga beyond na programa, for example, ako kita school supplies distribution, ako kita gift giving. So, mga ragpukan, Kuya Melvin, na bagay na contribute sa ito pagkagana ta po bilang child-friendly barangay kani po Iriga. Opo. Nahihiling man Tabi, Kapitan, na talagang gabos na sektor. Gana puro po natatabangan kana kanimong administrasyon San Francisco, Tabi. Opo, so scope na po kaya ako bisyong first class level D. 24/7 na magkila serbisyo na tinututukan namin na sektor and nanabayaan. Actually, during pandemic, talagang pinag-workout na namin pong mga sektor sa di ka natong barangay, ma-organize, and matabangan ako dapat agaw po kita mga program para po kanda. And di po nagpunto the whole year, and then next year naman po. So continuity na itong mga programa. Kasi sa barangay po baga, Kuya Melvin, ikitaman na pinaka-importante, continuity, anong pagpadagot sa programa ta po every year. Opo. Kapitan, digdi naman po kita sa paaboto na National Vaccination Day. Aram ko po na maski po dakol naman sa bakunan, siguro kaipuhan pa po talaga na maabot ta so target population, Tabi. Nasa pera na po kitang percentage sa estimate po ninyo San Francisco, Tabi. Well, ang kapot ng data, in general, citywide. So, isinaman pagbisita ni Yusek Malaya, nasa 60% na kita. Ito po pinaka-target ta by year end, 80% of the population, at least
80% of the population. Opo. So, amuyanan ang quota. Pero ako po, as per siguro calculation sabi ka natin barangay, more than 50% naman po. Especially sa senior. Opo. So, double naman po sila encourage na magpapakuna. Opo. Magkakaigwatabi nin simultaneous man dyan sa Barangay San Francisco or duman lang po sa may City Hall? Actually, ang pag-uusipan, Kuya Melvin, siguro at least the wrong venue. Makakausad naman ulit para sa upland, and then pong Iriga Gym everyday man. Ang tina-target, parang 1,000 yata na dapat mabakunahan everyday. So, by then na po kung ano development, pero ang pinaka-best po talagahan sa mga nagdadarong isip pa, magpabakuna na po para ma-achieve na po at 80% at least ka-population. Okay. So, Philip, baad agkupay ka ibang unga ki Kapitan Temenya? Pero po, digdi sa mga pagbabakuna, ngunyan po, mga panahon na naman na tiguran, kumusta po ang kalinigan, digdi sa imong barangay, lalong-lalo na sa mga drainage? Opo, actually tama, panahon na po talaga tiguran. Ako rin na biktima. Pero sabi ko rin po kay Melvin last week, parang ganang hindi mo na ako naalinan sa panlasa. So, buluin COVID, kita po fully vaccinated naman. May pa-booster na pa ako. So, ano po, sa question ni Kuya Philip, ibinalik na naman po sa regular cleanup drive. Every zone naman, every Saturday, para ma-encourage sa mga kabarangay at itong program na atubangan ko at mankulinigan ko. So, nagpapadara po sa barangay with employees na regular ng cleanup drive. Regarding man po katong iba pang mga areas, actually sa di talaga market site, amo na medyo big po problema dahil tinatanggal ko na rin po sa basurahan eh. Mm-hmm. Kasi sa nangyayari, nanghihinayang ko sa ako. So, ang bakit asad to parang batangan sa basura, which is dapat gintana, nakasako and nakasil. Problema ko yung Melvin, winawawa eh. Mm-hmm. So, parang nanghihinayang kaya ako sa ako, diri nanghihinayang or diri sira nasusupod ka itong mga mikule. Naisitaman na pag diri nakasako, pag maayos so pagka-seal po basura, diri po ikukulik. So, ang inipo po naman sa council, sabi ko, ilipat na muna dahil baga na bigyan naman na ding mga taga San Francisco ang nag-aapon po sa atin. So, by the punguan, nakasako naman po ulit itong mga binubutang santo. Ang nangyayari kaya, dahil since narahan niya sa kanal, nahulog sa ibang mga basura. Kaya, ang pinaka-importante po talaga, disiplina and pagmakilig sa kapwa and sa kapatid. Okay, Philip. Balik ka giraray. Boy na mga tugang, igwa na kita ngunyanin 11 minutos antes po an alas 9. Aber daw balikan ko giraray si Philip. Philip, please go ahead, Tabi. Hello? Okay, Kap, please go ahead po. Pasensya na, Tabi, Kap. Kung ano Kuya Melvin Tobago, actually disiplina and pagmakilig sa kapalibutan and sa kapwa sa di barangay na at least mabayad man basang na udaman sa nagkakalat-kayak na basura. Mas magayon man po baga na pag mata mo, pag ramrag, maayos at tong kapaligiran, then ikaman maayos manan ang pag-isip mo the whole day. Ang main point na po, Kuya Melvin. Okay. So, thank you very much po. Salamat, Tabi, Kap. Thank you. Advance Merry Christmas kaninyo pong amin. And ako naman pa ako prepare na voice over iset ko po kanimo para at least may play na marinig po ka mga kayabatang kasyudad ka Iriga. Thank you po. God bless po and God bless Iriga TV. Thank you po. So, yan tabi manager na pakikipag-ulan niya to kaya punong barangay Macresoco Temenya kana barangay San Francisco de Ciudad Can Iriga. Ang pinaka-problema kaya kan mga basura dawa sa ina lugar bako sa nang ligdi sa kasentruhan ining kung minsan tigpaparaluwas man kan iba na dahito man oras kan paghakot
Tapos, kunday nakabugtak sa marahay na bugtakan, pigpaparawarak man kan na mga ayam, an iba. Kaya ini na nagiging problema sa lambang barangay, digdi sa siyudad kan Iriga. Mas kan ibang mga punong barangay digdi, nagre-reklamo. Kung minsan nga, ang basura ba kung mandigdi sa samuyang barangay hali? Nagdadarahan sa naman niya kami kan basura sa ibang lugar. Yan yung mga nasa Southern pati, iba na mga para-try mobile. Na yung piglulunadan. An ko yan nga ni kayan, an South baga pagkakabanggida Oo. Inaapon sa sa kasentruhan na mga barangay. Kan Iriga. Kaya dapat maging disiplinado. Ano bang mga kababayan niya to sa basura baga. Yan nagdadaran minsan ka na langaw. Tapos ining mga namok kung mayaw na dyan sa mga drainage canal, nagiging problema na kana mga barangay officials. Sa anibang punong barangay, kan nagtalikod ganing mga aldaw, nakaulay ko man si punong barangay Weden Salvadora, nag-aapon nga sa ka namang barangay, di ko man taga sadi. Yan ang problema dyan. Kaya dapat pakiulay man niya to sa publiko na ibugtak sa tamang basurahan ang mga basura ninda. Ay pagpara darahon sa ibang barangay. Saka ankay puan ka digdi, disiplina sa sadirik. Lambang saro. Saka tinutok doon baga kadtong waste segregation. Na itong mga nalulupa, dyan na sa naman sa sainda. So mga daing nalalapa, yan ang dapat na ipahakot digdi sa garbage compactor tangani na iba pang kaya pang gamiton sa iba, i-recycle, di po pwede pa. Oo. Saka saro sa dapat man gibuhon kan mga barangay ining magkaigwa din sabi nga ni kan mga basurahan. Itong waste disposal, garbage disposal, ang lambang barangay. Kaya nan narisa ako di siyudad kan Iriga, pati nga ng mga eskwelahan, sa pampublikong eskwelahan, mayo man sila mga actualing basurahan na tultul. Tapos, kung minsan kaya, ini kayang kampanya baga laban sa basura, na pinagbabawal suruloon itong mga basura. Ano iba man, papaanohon may man niya pagpara sa rayon. Sa inyo, ini talaga ibubugtak. Masakit kaya, ana basura, kung minsan, kung mayong disiplina ni ibang mga kababayan niya to, talagang masakit yan na mahali basta-basta. Kaya ang kay puhanalan talaga digdi, disiplina sa lambang saro. Bako sa mga barangay, kundi pati naman ang mga eskwelahan, magkaigwanin proper segregation kana mga basura, saka igwanin garbage disposal talaga sinda. Rene-require baga yan, may lay baga na dapat mag-utob sa tuyang mga kababayan dapit sa tamang pag-apon ka na basura. Pwede sindang makasuhan kung ining mga plastic pagpara sa ruluon. Kung minsan ang mga plastic iyo bagaan nakakaraot kan kapalibutan pagpigpa para sa rulo. Kundian kunyan kaya ngunyan maski nganan mga junk shop dahil na mga pigbabakalan mga plastic. Kaya paano man yan na kung pagpara peripuno ining mga plastic niya to pinagbawal na nga plastic tigdisulad kan Iriga alagad kadakol pa man giraray na mga plastic na nagwawara irak sa lambang barangay. Ining mga pit bottles. Tapos itong mga piglalagan kan mga dulce, pagkakan na nagagamit pa man giraray ng plastic, saro yan sa dapat matawanin atensyon kan lambang barangay, maging kan mga pampublikong eskwelahan digdi sa siyudad kan Iriga. So yan tabi manager na sa kuyang mga heras na informasyon
Pagkikipag-ulay niya to. Punong barangay Macresoco Temenya, na barangay San Francisco, digdi sa Ciudad Can Iriga. Good morning na lang sa iyang mga pag-iriba. Ali digdi sa kuyang location, ini man si Philip Barasana, RPN Radio Ronda. Okay mga tugang, nagdara sa tuyan in 5 minutos. Antes po ang alas 9 nin pagkaaga. Sir, oda po bakuna sa San Francisco. Pinag-uurulayan pa sigun baga sa Simbag Kasubago ni punong barangay Mac Risoco Temenya. Haraniho naman sana dyan po sa Kuyanbaga sa may City Hall. Okay, tapuson ko sa ng mga tugang. Ini pong mga plete dyan po sa may San Agustin, along the highway 35, may 40 sa Palaog na po, asin 45, duman po sa medyo lanangaya katudok, kana paatudan. Dyan po sa Mountain Unit, 35, dyan po sa may Iskiel, sa may San Agustin. 40 sa may Waiting Shed, sa may Parina. Diyan po sa may Parina, iguamanin 50, sa Santa Teresita 55, sa may Pedro Bagalaksa Residence, Santa Teresita 60, diyan po sa residensya ni Gomer Barcela 65, sa Parada San Andres 65. Maray ko sa San Francisco, tagabos 20 ang pamasahe o plete. Diyan po sa Pransya, iguamanin 25. Itong harayuon na dyan sa Pransya. Diyan po sa San Jose, may 25 man. Diyan po sa Sagtoda, ini po biyahis duman sa Muyang Barangay, igwa po nin 35, igwaman mga tugang nin 40 pesos. Yan po. Okay. So, yan mga tugang. Ang mga plete sa Trimobile po digdi sa Ciudad Can Iriga. Liwat minimum of 20, additional of 5 pesos kada sunod na kilometro. Si Melvin Parayoga, amo na! Igwa na kita mga tugang nin bali po. On minuto antes an alas 9 nin pagkaaga, an oras na ini mga tugang, dara po sa Indo ni Mayor Jeff Beseño, kan Banwanin Baaw, dara po sa Indo, kan F&S Beauty Salon, dara po sa Indo ni Senadora Laila de Lima, ni City Councilor Jesse Botsoy Abuniti Jr., ni Miss Mercy Almasan Oliva Villarreal Kanbalatan, dara po sa Indo kan HCI-CMD, asin po kan may serbisyong first class sa Ciudad Can Iriga, punong barangay na Narspa Mark Risoco Temenya. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenya, punong barangay, San Francisco, Iriga City. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI-CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI-CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal, asin ni Jimerlin Villarreal Valdez. This time check is brought to you by Honorable Jesse Botsoy Abunite, City Councilor, Iriga City. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang programang ito
ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na. Makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sagud ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming di na tao. Pagbadangat ka sa baaw, talagang totoo. On minuto mga tugang makalis ngunyan ang oras po na 9:00 ng pagkaaga. Si Melvin Parayoga, amo na! Padagos-dagos kita digdi po sa satuyang pagribahan. Dagos na pala mga tugang ang pagsairarom sa psychological evaluation. Digdi po sa napabareta na nawawarang pulis. Asin hulita dain niya aram kung paano siya nakapasiring sa Manila. Kaya ngunyan, isa sa irarom po sa psychological evaluation. Yan po si Corporal Kabilaw. Itong napabareta na nawawara pagkalihis po nin sarong simana, nakapuli. Nagduman sa Pasig. Boy no, paabutan tapalan mga tugang nin Inoraboy na. Ini pong mga eskwelahan na mga nagresibe mga tugang kan Brigada Pagbasa Best Implementing School. Brigada Pagbasa Best Implementing School. Sa siyudad kan Iriga, sa saradit na eskwelahan, ini po ang first, Tirik-Tirikan Elementary School, second, Cristo Rey Elementary School, sa medium, San Francisco Elementary School, large, San Isidro Elementary School, and second, San Nicolas Elementary School. Second, o secondary, first po ang Santiago. Second, Sagrada. Third, Santa Maria. Large, Perpetual Help, and first, Mega. Rinconada National Technical Vocational School. Second, ang Severino Arroyo High School. Okay, yan po mga tugang. Sa Brigada Pagbasa po yan. Ito bagang nagtatabang sa mga estudyante, naglilibot, tinutokdoan sa mga day po makabasa. Si Melvin Parayoga, amo na! Sa mga nasasakitan po na magbasa, yan mga tugang, sinda po ang tinutokdoan kan mga volunteer na ini. Tangani po na sinda makabasa. Bueno, 5 minutos na makalis ngunyan. Ang oras po na 9:00 nin pagkaaga.
Si Melvin Parayoga, amo na. Daman raw po answer. Day ko aram kung duman sa pulis siguro, bahala na siya. Bahala na kung ano talaga si tunay. Ito siyempre, maiibalwar man yan. Maaraman man yan. Igwabagayanin mga kuyan po, level, kung papaanuhon, maisihan, kung yan nagsasabi nin totoo o dai. Ki Miss Lab, maray na aga, ki Jeannie B. Sanderson, ki Jose Alvaro Borromeo, classmate, maray na aga, ki Marte Agapito Hobe, si Malin Monasterial Mora, good morning po sa Saindo. Mga paraantabay niya to, digdi po sa Radyo Ronda Iriga. Si Melvin Parayoga, amo na. Abarda, balikan niya to ang mapagriba. Ringkunada News. Field Report! Nasa linya man girarengon yan si Karondang Philip Barasena. Philip, maray na aga sa imo. Salamat, Geranay Tabi Manager. Good morning, Liwat. Sa mga parantabay niya to. Ngunya na pagkaaga, makaulay niya to si Branch Manager kana Prime Water, Erga City Water District sa paagi ni Sir Roy Cobilla. Karamang kayong mga nagi aktibidades kan nagtalikod na aldaw na nagkaigunganin in blessing and inauguration duman sa indang parallel lines na pinagsasabi dyan sa Salvacion, digdi po sa Ciudad Iriga. Sir, good morning po. Live po kita sa RPN DZKI. Angkor po si Manager Melvin Barayo. Hello, Manager. Good morning po, Tabi. Hello, GM. good morning po. Opo, maaraman mi lang po, Tabi. Ini pong pasiring dyan sa may Salvacion, ito pong sinasabi na parallel line, ano po yan, totalmente na po na binaagos o linya dyan o tinaidan sa na po itong dating linya ng tubig going po sa river unit kan Iriga? I-brief ko lang po yung ulit yung nangyari doon. Initially po yung purpose doon is to increase po yung pressure doon sa may river unit Salvacion, La Trinidad, San Antonio. Opo. So meron po tayo doong almost 5,000 kilometer pipe lane. Yun po sa Salvacion is ongoing na 1.8 kilometer. Almost na po yun. Na, I think district po, pwede na operational yun. Yung pong nangyari kahapon na that was an initial completed pipeline project po, a total length of 4,045 linear meter or 4,040 It po ay going from Salvacion, going to La Trinidad, and San Antonio. Yan po. Okay. So, ito ho ba'y bahagi na ng inyo pong pinaplano na rehabilitation sa lahat po ng mga luma nating linya GM? Part po ito ng joint program projects. So initially po kasi meron po tayo located and parang na-mention na before na mga policemen. But what happened po kahapon is parallel pipe laying. So meron tayong existing, kasi maliit lang po, yung salit lang siya, I think mga 2 inches lang. So what we did po para ma-maximize natin yung pressure from the city going dun sa river unit. So we install po a parallel line sa kabila para natin yung pressure. And then, also po doon sa mga willing po magpaponik kasi nasa atubangan na po yung linya. Opo. So madali na lang po na mapakabit yun with less payment.
Opo. Ito ho ba'y makakatulong din doon po sa mga lugar kung saan po during rush hour nagkukulang po na tayo ng tubig. Ito ho ba'y makakatulong, GM? Actually po nabanggit ko po, sir, is tataas po yung pressure natin doon. With an average po kasi of 6 cubic per month, and I do believe po mag-i-increase tayo ng 2% doon. So magiging 18% cubic na yung magiging average consumption ng mga existing na concessionaire. So meron po kita duman na 1,500 active concessionaire. So probably with that project, we can increase with the potential po of 500 new service connection within that area. I see. Okay. So, maganda po ito, GM. At nang sa ganun yung pong... Hindi naka-attend si Sir Philip kahapon. Busy po ate. Another important ginawa kahapon. Okay. Isa pa, engineer, GM, dito po sa ibang lugar po, let's say, ito pong along National Road, ano ho ba yung plano natin? Minsan po kasi, may napapansin ako dyan na mga pumuputok po na linya po ng tubig natin. Actually, sa going salvation, may mangilan-ilan pa doon na, na mga leakages. Actually po, we are doing na po the best we can to address po yung mga leakages. May factor po kasi sabi na natin, lumang kalsada, sinat-grade, nagpatong-patong na yung mga semento, so mahirap po kain. And then, lalo na po kapag congested yun. But initially po, we are doing our best way para po ma-address yung lahat ng leakages, especially sa National Highway. Opo. Okay, isa na lang. Ihabol ko na lang po. Ano ho ba yung assurance natin sa mga concessionaire po ng ICWD Prime Water? Magkakaroon ho ba tayo ng increase in rate natin or maintain lang muna tayo? In relation po doon sa increase kasi since po meron po tayong joint venture and a joint partnership with Iriga City Water District. Opo. And the commitment to us po is a 25 years business partnership. Opo. So meron po tayong mga completed projects starting 2018 na dinadagdag sa mga concessionaire. But significantly po with the improvement ng ating system sa Iriga City, I cannot say po magkakaroon tayo na increase. But what we are promising po or committing sa the concessionaire, all existing concessionaire natin, na meron po mga development na upcoming for the next years. Lalo na po sa Santa Maria, facing po low pressure doon. I-inform ko lang po yung nandun po sa Mount may na din po pressure doon. So ayun po, baka within the span of second quarter next year, makapag-authorize na po tayo doon. Okay. Kuwan lang po, balikan ko lang po yung rate natin. So meaning to say, di pa po natin alam kung mag-i-increase or what. Mag-aantay pa tayo dito po sa mga development po na pwedeng mangyari, especially po sa mga programs and project na pinag-i-implement ng Prime Water. Doon naman po sa agreement, meron po mga series of increases ng ng rate. Because of syempre po with the consent of the water district. Opo. And darating naman po tayo doon. But we are promising po we will improve po much better doon sa mga low pressure area. I see. Okay, so GM, maraming salamat po sa inyo. Unless otherwise po, may mga nakalimutan akong itanong sa inyo,
advisory natin sa ating pong mga concessionaire. Please go ahead po, GM. GM po pala, hindi po GM. Baka magalit po sa akin. Ay, opo. GM Lobos. Baka magalit sa akin. Pasensya na Hindi po. naman po mabait. Anyway po, doon po sa mga wala pa pong connection, lalo na po sa may poblacion area, and doon po yung mga makusog yung pressure, maganda yung pressure. We are encouraging po kasi meron po kaming promo until assessment, and punta lang po kayo sa office para po malaman po yung ibang details. With 100 pesos lang po, makakabit na kayo. Okay. Maraming salamat po. Thank you po sa time po na pagpunta lang po, Sir Philip. Thank you, sir. Okay, Philip. So, pakikipag-ulay niya to kay Sir Roy Cobilla, ana branch manager ka na Prime Water, Deriga City Water District. Ang akala ko, general manager na. Iba ma. Si Loboy Corporal. Okay. Tapos, good morning na lang sa iyang mga pag-iriba digdi sa Prime Water, Deriga City Water District, kay Engineer Amira Risa, as in iba pa. Good morning man kay Kagawad Otol Balbuena. Naghihinanakit siya na sambit dyan sa Santo Domingo, digdi sa Ciudad Iriga. Paghuna ko sa iyang esposa. Paghuna ko San Juan yan? Si Otol. Santo Domingo. Santo Domingo. Sige. Sa iyang esposa, si Emelda Henog Balbuena. Sa kuyang location, hindi man si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Okay, salamat sa imo karondam Philip Barasena sa dagdag na mga bareta. Nagdara sa tuya mga tugang nin 20 o kaya 18 minutos. Makalis na po ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Ang oras man pong inidara sa Indo ni Alcalde Migay Ibasco kan Balmuanin Bula. Daraman sa Indo kan Ako Bicol Party List asin man ni Sal Fortuno Jr. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. At Center number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai
Sai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk! Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Pinunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Pinunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Boy no mga tugang, igwan na kitang unyanin, bali po 21 minutos na. Makalisan oras na alas 9 nin na pagkaaga, padagos-dagos kitang unyan. Kadakol na po kan mga bulong unyan na pinagsasabi na pwede mga tugang makatabang digdi po sa mga tinamaan kan COVID. Saro na dyan mga tugang ang virgin coconut oil. Kaya lang mga tugang, palpak da so trial. Palpak so trial di Mayo. Marepa ito pong lagundi, itong tawa-tawa, okay daa. Okay mga tugang so resulta. Kaya magtaga, kuyan po kita. Magtaga ga-ga kanipong tawa-tawa, lagundi, pagkakaaga pwede po yan. Bueno mga tugang, oy dikit na sanang minuto mga tugang ang natatada. Dapit man po digdi sa fuel subsidy. Kadakol po kan mga nag-aagrangay. Kami man ngayon nagkakayod man. Ano daw ngayat garuduman sana sa Metro Manila. Tinatawanan ang mga jeepney drivers. Digdi sa probinsya, dai pa po baga inaabot mga tugang kadtong mga card. Anayan po mga tugang, ipapahiling sana dyan po sa mga gasoline station ngani po na magkaigwanin karga o makargahanin krudo an sa indang bihikulo. Asagkod anibaman po na sektor kan transportasyon. Ano nga yan ta para sa mga jeepney sana? Gabos man ngaya tinamaan kan pandemya. Si Melvin Parayoga, amo na! Kaya lugod mga tugang an iba, kuyan ngaya. Dapat an excise tax na sana, an halion, maski ngaya dain na kaning fuel subsidy. Taday man sana ngayon nakikinabang an gabos, an halion na sana iyo po an excise tax, ngani na mapahuros ang presyo kan produktong petrolyo. Si Melvin Parayoga, amo na! Okay. Bueno, 25 minutos ngunyan, makalis na po ang oras na alas 9. May mga patuod po digdi. Sa aga babalikan ta daw po yan. Ano? Para po sa mga president sa bulta. Enot mga tugang,
Si Isayda ini, nagaro electric pan sa kusog. As in, kung sa prutas man, hinog sa pilit. Ani kadua, kahit anong pilit, kahit anong gawin, hindi kayang pahinugin. Huwag mong tatabihan dahil baka dreamland ang iyong kahantungan. Kapag ikay kanyang natamaan, siguradong tulog ka sa kangkungan. Si Isay po ini. Ani katulo, trying hard na TikToker, nag-alar Dragon Ball Z, pero siya lang ang natutuwa sa kanyang kakornihan. Ngayon, pinaghahanap daw ang utak ng mga kakornihang ito at gusto nang bigwasan ng karamihan. Ngunyan man may saro pa, napatama sa presidential kung si Isay po ni, tinaguri ang the most hated presidential aspirant sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas. Sang damakmak ang ikinakaso sa paratang ay bugbog sarado. Hindi pumapatol kahit nasasaktan. Patuloy ang pananahimik, tuloy pa rin ang laban. Ikalima, ito ang seryoso, magaling sumaludo, disiplinado, siguradong tama ang pagsaludo, hindi pakindos, pagrumispeto. Inumpisa niya ang pagpapalit ng baywang ng mga lispo. Ikaanuman, wait a minute, may pang-anim pa. Tuloy pa ba ito? Mukhang ang latest, aatras na. Okay. Yan po mga tugang, mga presidentiable. Si Melvin Parayoga, amo na! Bueno, inaabot na po kami nin oras tanganing mamaaram temporaryamente. Digdi po sa satuyang pagiribahan ngunyan sa programang Amo Na. Salamat po sa satuyang mga parantabay. Salamat mga tugang sa mga online and on-air listeners. Mga viewers kan Radyo Ronda Iriga. Nakaibahan niya to mga tugan sa technical side, Felix Lagrimas. Yaon po si Aldrin Orlanda. Yaon naman si Ma'am Kayla Ligasyon. Kan Buhi Camarinesur. Daman po sa transmitter, yaon man si James Toriano Oco, asin man si Jimmy Guanzon. Ako man po ang sa indong lingkod. Si Melvin Parayoga, amo na! Salamat po kan sa indong pagantabay. Itaw man lugod sa satuya mga tugang an bendisyon. Kan satuya pong kagurangnan.